أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi dawil huda ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. La ilaha illallah, la mawjuda illallah, la ilaha illallah, la matluba illallah, la ilaha illallah, la maqsuda illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkalna 'alallah, la haula wa la quwwata illa billah. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. Qala Allah ta'ala bil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ulaika ala hudan mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Puji dan syukur kita panjatkan kepada Ilahi Rabbi, sholawat beserta salam kita limpahkan ke junjungan alam Habibana wa Nabiyana Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, juga kepada para sahabat, tabi'in, tabi'ah. Mudah-mudahan kita selaku umat yang senantiasa mendapat syafaat maghfirah, juga menjadi umat yang senantiasa mengikuti apa yang menjadi ajaran dari Allah dan Rasulnya sampai akhir kelak nanti. Ibu bapak sekalian, anak-anakku yang pintar-pintar, soleh dan solihah, harapan bangsa dan negara, menjadi pengganti generasi-generasi yang terdahulu.
dan tanda bukti bahwa anak-anak ini adalah pengganti generasi yang akan datang terbukti hari ini. Mereka dimasukkan ke ruangan masjid ini untuk thalabul ilmi, itu terbukti. Dan generasi-generasi sebelumnya atau generasi yang sudah pada tua itu adalah generasi yang bisa menorehkan akar sejarah di anak muda. Inilah buktinya. Anak muda, anak-anak dimasukkan ke masjid sebagai pengganti dari bapak-bapaknya. Bapak-bapaknya entah di rumah, entah di pinggir masjid, entah di mana, tidak tahu. Yang terpenting anak-anaknya masuk ke masjid. Bapak-bapaknya di luar masjid atau di sekeliling masjid. Ini anak soleh, mengganti orang tua. Hidup anak soleh, hidup. Allahu Akbar. Mengganti orang tua ya. Oke. Bukan berarti nyindir ke bapak-bapak yang di luar, enggak. Tapi upami teu kasih di rumah sapiran kumaha kalebet. Sok kalebet jolot mana teh cai-cai. Hapunten kasuhun hapunten. Para ibu, para sepuh, anak-anakku yang dicintai oleh Allah, disuruhnya campur antara bahasa Indonesia dan bahasa Sunda. Dan orang Indonesia begitu, orang Sunda balik di Bandung bawa jamu, lamun dahar sok make senok, orang Sunda. Namun di hareupeun imah loba emak itu orang Sunda. Tapi ingat bahwa bahasa Sunda jangan disepelekan. Satu tabiat yang sama bisa berubah-ubah di Sunda. Papa leumpang dina palupuh, ngagebros palupuhna ngaranna Tiporos. Leumpang galengan, leueur galenganana labu ngaranna Tisoledad. Dina pugunan sarua labu keneh ngan pedah nyereuleuh Tisereuleuh, itu bahasa Sunda. Maka akar Sunda tidak bisa disatukan dengan akar Indonesia. Tuang, mam, ngaleueut, ras nalit, bahasa kasarna nyaku, isi keras teuing nyaku. Kamurang kali mam kasepuh, tuang, kadiri sorangan, nada beda-beda bahasana, itu Sunda. Tapi di Indonesia mah makan saja. Ibu bapak sekalian, alhamdulillah pada kesempatan ini saya selaku nawan ukur sebut Kiai Haji dan Kiai di Jawa Maharorea Mudik Bule Kiai, terus Goong oke Kiai, kita menyebut Simpuring dengan rawas diri sebagai Kiai. Tapi hoyong ngeras
ditugaskan para ulama sebagai al-ulama warasatul anbiya. Simkuring kali di Bojong Karang Tengah seberang lapang Bojong iduleun kapride gaduh patumpatan urang kali lapor ngaraos namina rada unik pesantren keluarga muslim Duriyah Thayyibah, disingkat PKM DT, pesantren keluarga muslim Duriyah Thayyibah. Nah ajengan untuk pondok pesantren pesantren para rombong wae harapanana kayak panjang pesantren harapanana ngan hiji dibuat pesantren keluarga muslim, setiap imah kudu jadi pesantren baiti dan nanti namun setiap imah jadi pesantren bakal kabayang juga kumaha sarolehna jalmi. Ibu bapak hadirin anak-anakku sekalian, tema yang diusung pada kesempatan ini naon cenah pohon deui? Naon tema? Udah tuh dijeblang. Biar awet. Mata kita mati supaya tengah cok ya. Ayo apa duit teh mana? Baru aja ngapal kan aja anak. Cung nu apal teh mana? Dulu diberi amplop. Cung nu apal teh mana? Hah? Cung nu apal teh mana? Kita orang jauh asal pakai gaya amplop. Cung nu apal teh ayeuna? Dua amplop na bae meh kita dibingkeun. Cung apa gua bacaan teh mana? Geus terus. Naon teh mana? Jiwa muda yang bertakwa. Jiwa muda yang bertakwa. Dua kata, jiwa muda takwa. Apunten barudak teu kabawaan. Itu anak-anak pemuda bertakwa itu. Tapi jiwa muda yang bertakwa. Dua kata, jiwa muda dan takwa. Bahasanana aya dua. Bahasana aya dua. Jiwa muda dan takwa teh tandana aya hiji kieu we. Nabi Ismail usia 13 tahun bade dipencit nyerahkeun beuheung. Mangga bapak ieu beuheung pencit eta jelema nu takwa, jiwa muda yang bertakwa. Sakitu geus sangat. Jiwa muda yang bertakwa, Nabi Ismail usia 13 tahun menyerahkan diri kepada Nabi Ibrahim untuk disembelih, padahal Nabi Ismail tidak pernah dididik langsung oleh Nabi Ibrahim. Jiwa muda yang bertakwa eta contohna ngeusan ngajina. Jangan coba-coba menanamkan tema sekiranya dari tema tersebut tidak mencapai suatu arahan, mencapai suatu tujuan yang utama dari tema tadi. Karena mau tidak mau kita pada giliran akhirnya akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah dengan tema itu, jiwa muda yang bertakwa. Apunten bapak-bapak mah terkasanakan ya. Dan jiwa muda yang bertakwa bapak-bapak terkasanakan. Lamun pemuda nalobah heureuy teu kabawaan dan teu bertakwa.
Kita kembali ketika kemarin Idul Adha. Cerita yang populer dari Idul Adha adalah pertama, penyembelihan Nabi Ismail yang diganti oleh kambing. Kemarin tengah ada daging mana? Karena sapi kan. Kisah Nabi Ismail yang disembelih oleh Nabi Ibrahim dan diganti oleh seekor gibas atau kambing. Cerita awal dari kejadian itu, pertama, ada Siti Hajar, ada Nabi Ibrahim, belum ada Nabi Ismail. Itu di surat As-Saff ayat 100 sampai As-Saffat ayat 100 sampai 108. Satu, ada dua pelaku, yaitu Nabi Ibrahim sareng sareng Siti Hajar. Nabi Ibrahim nyanak Siti Hajar cali caket Ka'bah balik cumarios kieu. Mama nitip ieu kurang kali Bapak aya tugas bade angkat ka Palestina, Mekah Palestina tebing. Aku mah jarakna ukur sorangan kayak Mekah Palestina tebing. Nabi Ismail na aya teu aya, sabab Nabi Ismail aya dina patuangan Siti Hajar. Hamil tua, cek bahasa Sundana naon? Hamil tua bahasa Sundana naon? Hamil tua bahasa Sundana bulan alaeun. Beda. Lain hamil tua jadi hamil kolot bulan alaeun. Harusna ka ibu-ibu. Lain bulanan di ala, tapi usia kandungan Siti Hajar dina waktos harita usia 80 dianggap bade langsung ngalahirkeun. Nabi Ibrahim wawartos ka Siti Hajar bade angkat ka Palestina. Dina waktos eta, dina waktos usia anu hamilna hamil tua ata Nabi bulan alaeun, salaki model kumaha ninggalkeun majikan sabrobroeun erek ngalahirkeun. Tadi amanatna mama lamun aya bunda gereja bunda terus lamun sok nyambut ka mamah teh naon mama, bunda, ibu ya, umi, lamun umi lawana abi, lamun mama lawana bapak, lamun ibu lawana ayah, lamun bunda lawana bunda lawana panda. Bunda itu panda, jadi lamun ka ibu nyebut bunda, ka ayah nyebut panda. Enak apa keseri? Ibu bapak pada angkat heula ka Palestina. Angkat ke Palestina. Bade ka mana ayah? Bade ka mana? Ya Rasulullah make angkat ke Palestina. Kan bade kanu anu. Saha? Jadi salaki model kumaha ninggalkeun pamajikan berbubureungan
bulan alaeun bari ditempatkeun di tempat anu tandus bari ngadongkapan anu anek tiga kumaha. Berarti untuk mencapai nilai takwa di generasinya, jiwa muda yang bertakwa, salah satu kata kunci takwa di generasinya itu adalah pembimbingnya, orang tuanya yang harus bertakwa. Sok coba lamunayana kadu istri gitu, mah di bumi teh aya naon, mah mau dina itu di emper masjid rek ngalahirkeun mah bapak aya tugas kemana tugasna aya itu Pak sareng saha di ditu aya nu anu rek kumaha ayeuna. Paling acak-acakan 13 tahun Nabi Ibrahim meninggalkan Siti Hajar. Siti Hajar dalam waktu pertama ditinggalkan oleh Nabi Ibrahim sehingga lahir, langkah pertama Siti Hajar adalah mencari air. Lahir tanpa ada siapa-siapa, makanan tidak ada, yang terbayang adalah air, yang kelihatan air hanya fata morgana, sehingga lari dari sofa ke marwah, marwah ke sofa, 7 kali pergi sofa dan marwah hanya untuk mencari air, karena kelihatan ada fata morgana dianggap air. Yang terjadi di mana? Ternyata air keluar dari kaki Nabi Ismail. Hiji tanah Siti Hajar, hiji waktu babar dikantunkeun, kadua ku Allah diheureuyang, jika diheureuyang lulumpatan sofa jeung marwah ari cai aya dina sampean Nabi Ibrahim. Satu hal dalam upaya mencapai satu titik generasi yang tangguh, generasi yang takwa, jangan henti-henti berupaya sehingga mereka menjadi orang-orang yang takwa. Lamun terang eta Siti Hajar aya cai di sampean Nabi Ismail, mungkin Siti Hajar tidak mungkin untuk berlari-lari. Yang Allah inginkan adalah upaya-upaya kita, sementara keberhasilan Allah yang menentukan. Kata kunci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kerja bangkitkan generasi ini, dan yang akan memberi pertolongan adalah Allah. Ulah boga satu masa budak soleh tepoyo bapana, budak soleh itu tompok mana, budak soleh pantes we da bapana sering ka masjid, naon adonaon sering ka masjid, salat beres salat gurinda teu adon nongkrong we babaturan di sisi masjid beres nama. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imaman. Satu kata kunci Rabbana, peran serta manusia. Robun rububiyah teteh ngatur artina bisa mual nyolehkeun budak tanpa aya upaya campur tangan batur. Teu tiasa tonggan raah nyolehkeun budak, nyieun budak ge teu bisa tanpa aya campur tangan anu sejen. Jadi Rabbana hablana, ya Allah, ada sistem campur tangan apa untuk menjadikan manusia tersebut manusia yang soleh dan solehah. Bisa diupayakan kesorangan. Untuk mencapai kesolehan ketakwaan Nabi Ismail diperlukan apa? Upaya-upaya lari sekencang mungkin, upaya-upaya pencarian untuk mencapai satu titik di mana Nabi Ismail menjadi orang yang takwa. Hapunten para sepuh, para bapak,
kan ada barudak nulis jelas disolehin anak tergantung kolotna. Berarti mamatahan teh lain mamatahan barudak mamatahan kolot. Mas Abia ngomong jika mau dendam ente mau kakolot balas dendam tekeng yang kasih anak itu ada nyebut kolot minimal tarima kan aku Pak yang mau orang curhat kata budak yang mau budak hari pemburu di sekolah nurut jangan kudu anu balik ka imah ta budak moh bapak ayo naon cek buru kedah meser anu abdi anjing kudu ka anu nya cukup we. Nah hari bapak nita ya panggulikeun bawang tara siji ka warung karunya si emak bapak nita wae. Nah hari ku batur nurut hari ku kolot sorangan teu ya ngesolat encan atos dibalikeun bapak nitah wae bapak gesan atos bapak mah satu hal kata kunci kenapa kewibawaan orang tua di depan anak tidak ada malah kalah oleh gurunya yang di sekolah kata kunci karena kita sering memperlihatkan kemaksiatan kita di depan anak-anak kita, akhirnya kita tidak berwibawa sama sekali di depan anak kita. Jangan sholat dijingjing budak dibawa ke masjid, jangan diajar sodako diberi duit diantarkan ku bapak anak-anak koropak masjid jeung budak eta jangan gerah-hudang kurang sholat subuh dihuduan eta budak dihudangkeun eta budak sampai di pangku dibawa ke masjid dibawa seorang orang tua akan tumbuh kembali. Ternyata yang kurang dari orang tua apa? Uswah bagi anak-anak kita. Jangan tong nyawa HP bapak nah nyawa HP jangan tong nyawa HP emak nah nyawa HP. Salah satu perusak moral anak-anak adalah terbelenggunya otak-otak oleh teknologi hari ini. Dicontohanku saat, dicontohanku tebanian sarudang baraka cici dicontohanku seperti karena kita berdoa kepada Allah Rabbana hablana min azwajina kita tidak pernah memberikan contoh, kita tidak pernah berupaya seperti upayanya Siti Hajar untuk mencapai anak yang soleh atau untuk mencapai anak yang soleha. Kita sering mempertontonkan kemaksiatan kita di depan anak-anak kita. Cek Rasul namun pasea suami jeung pamajikan ulah dihareupeun budak. Jingjing nah mah urang pasea ayu di kamar geus. Ulah kada nyeungkeun. Oh jar. Nya mau ari pasea naon. Jangan sekali-kali memperlihatkan amarah di depan anak. Hari ini mau tidak mau generasi kita sudah menjadi generasi yang paling terbawah. Bahkan generasi kita mau tidak mau baru bangun sudah buka HP dibandingkan buka Al-Quran. Di contohan usaha itu teh gugahkeun sadayana diajak di tempat subuh berjamaah, sabada diajak di tempat subuh berjamaah di sana ka bumi memeh muka nanaon yuk kurang silih barungan maca Quran dipimpin heula ku bapak jangan ujang pada ngaji bapak mah heula teu pernah ngaji lamun bapak salah dina maca Quran pang benerkeun ku ujang ngomong itu ka budak
Mama mah pernah masantren, bapak mah teu pernah masantren. Punten panglepatkeun upami bapak dina maca Quran anu lepat. Cuman bapak ayeuna katugasan ku Allah jadi imam di bumi ieu. Cing turut ka bapak sabina wa atona ngan lamun bapak salah panegurkeun. Ngaos keliling sadayana. Beres keliling si bapana maca buku cerita para nabi, si ibuna masak kuih tadinya sarapan sadayana. Sebuah Robbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina, kata kuncina kudu aya sistem anu ngatur anak-anak urang sina jadi anak-anak nu soleh solehah jeung anak anu takwa. Pagawean jiga Siti Hajar lulupatan ti sopan nepikeun ka marwah sauwihna di marwah 7 kali. Lamun mah apa cai aya dina sampean Nabi Ismail moal mungkin Siti Hajar kedah lumpatna kudu dilai naon damel budak teu soleh tapi urang capek ngurus budak jadi ibadahkeun kasolehan mah Allah nu nilai. Poa teuing kata kunci jadi mamana kalau cicing budak muda cicing heula maneh mah hese ngawae naon hese nurut ka kolot teh geus bikin kadinya kuing deui sapouna buat teuing urang teh ka kolot urang teh ka heula teuing pikir cicing tah amarah ka budak anu memang dalam pandangan nafsu urang eta budak bener-bener bangkawarah. Naonnya bangkawarah teh baong malolong bedegong badur nah Sunda di Indonesia mana kalau di Sunda mah loba mana cicing kurang Sunda lagu kurang Indonesia di loba bahasa oke baong bedegong nakal pas rek ayeuna nyarekan budak Gusti buat teuing abdi mah leuwih ti kitu ka indung abdi. Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ketika urang maca eta keur kolot urang budak urang ge maca eta eugeut urang. Bahasana oge Rabbi firli aya bahasa rububiyah deui naon aya sistem kumaha cara urang ngahormat kolot urang, cara urang ngahormat anak urang, kumaha anak bisa ngajenan ka kolot, kumaha kolot bisa ngajenan ka anak. Semakin muda bedego bangun, semakin loba istighfar, semakin minta hampura urang urang. Jarang aya menghapunkeun budak bicara. Yuk yang urang ka nenek tuh di ditu nenek sepuh hawatos adoa dipayuneun indung urang silaturahmi kita kayaknya temenan ya kaburu kapgan yakeun naik silaturahmi lewat HP tapi kurang barokah ya tadi gitu ngaji make HP guruna di dieu kana kamera muridna di ditu nempoh kamera kurang barokah barokah nama kudu ieu keadaan situasi jeung kondisi ayeuna jiga ieu ya urang mesti sadar itu dalam menciptakan sebuah generasi di mana generasi tadi targetnya 13 tahun Nabi Ismail Nabi Ibrahim sampai dongkap tahun Nabi Ismail tahun Nabi Ibrahim jangan dia di surat As-Saffat aya naon Bapak lain Bapak teh tadi ngimpi teh teh deket di madeket di Palestina kene ditah mencit hujan nah ulah Nabi Ibrahim dongkap ka Siti Hajar mah
naon aya naon bapak nya bapak teh 12 tahun ninggal ke rumah tapi hadiah teh kepada diparentah ku Allah diparentah naon ditambah cincin hujan. Nabi Ibrahim itu 60 tahun 40 tahun menunggu doa Robbana Abdana min azwajina ingin dihadirkan seorang keturunan. Robbi ja'alni muqimah sholati wa min dzurriyyati Robbana wa taqabbal du'a. Anak 40 tahun ngantosan pas 40 tahun lahir saparantos lahir 13 tahun lebih dongkap kita dipencit badai kumaha eta cerita. Terus upami Nabi Ibrahim nate takwa, Siti Hajar moal kacana takwa, si Nabi Ismail moal kacana takwa. Kata kunci takwa di imam, kepala rumah tangga. Kata kunci uswah di imam, si bapak sebagai kepala rumah tangga. Ay rumah tangga mah dan terdaftar karena ke rumah jeung tangga, lamun tangga datar lain tangga teh tanjakan demi tanjakan. Lamun para pemuda geus mampu untuk kawin we keun we da sangsara menuturkeun sangsara mah kawin we geus mampu itu. Setelah 13 tahun Nabi Ibrahim dari awal, Nabi Ismail dari tanggal 1 sudah diceritakan, tanggal 10 baru nyadar Nabi Ibrahim bahasa Nabi Ismail bapak upami mah ieu parentah Allah lakukeun we ku bapak. Tong segan-segan untuk melakukan fa insyaallah minas sholihin, insyaallah abdi dan kagol digolongkeun janten jalma anu soleh. Generasi muda yang jadi generasi muda yang tangguh siap tapi tinggal dibuncitna. Lamun generasi muda ayeuna masih kene salat hese nyo HP beuki ka masjid hese ngaji taradaek maca Quran taradaek, maka tidak mungkin akan menjadi generasi yang tangguh. Generasi yang tangguh adalah ketika melihat mana Islam, inilah kekurangan-kekurangan dalam Islam, kita masuk dari kekurangan tersebut sehingga menjadi titik tekan Islam jaya. Ketika Islam dalam kondisi di ambang pintu dari kenakalan remaja, kita tampil sebagai umat, kita tampil sebagai generasi yang siap membawa Islam dengan baik dan benar. Ketika kita salah sebagai generasi Qurani, kita berbicara bahwa saya takut untuk melakukan kesalahan karena saya membawa Islam. Ketika saya salah, maka Islamlah yang akan hancur di tangan saya. Itu pemuda. Pemuda dititah-titah kene. Jangan rajin. Saya disebut pemuda, macam pemuda tangguh. Ayo jangan sholat, jadikan pemuda tangguh. Pemuda tangguh, ngomong ada ini ke masjid, ada sorangan. Candara tangwe batur, komat sorangan. Candara tangwe batur, sholat sorangan. Spikeran, itu sorangan ke. Itu pemuda yang tangguh. Jadi untuk menciptakan pemuda yang tangguh, pemuda yang takwa, kata kuncinya jangan sampai orang tuanya mengabaikan atas ketakwaan tadi, maka pada giliran akhirnya akan membawa generasi-generasi kita menjadi generasi yang tidak tangguh. Jadi mereka ngomong generasi pemuda takwa, kuncina ketakwaan aya di Al-Quran, aya di Quran. Enggak kamu matahan muda, kau matahan lapor. Kamu yang udah bersama, ayo lihat, aduh subhanallah, besar nih kamu sih dari tarik maut teh. Sok tinggal para jangan tarik buku. Akibatnya
buat masjid sok ulah ditinggalkan, jadi dipaksa ku Allah harus ke masjid. Bahkan jarang ke masjid, ayeuna mah nu maot oge jarang ke masjid, besar ke masjid sidakan. Di rumah sakit dibungkus pakai plastik jeung sajabana dibawa ka makam langsung teu dibawa ka masjid. Pohoeun ka masjid akan hirupna poho ka masjid. Saya di Magung itu anak oke, bikin kalian beli anu badena ros mangga. Kita masih berita ya, Pak. Maka Pak, beli anu badena ros. Sensitif. Nah, noise sekian itu kedengar. Anak-anak suara itu kedengar. Lah, beli anu badena ros. Saya, mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya narasnya yang kiat-kiat dan jalan takwa tidak mahal. Iya, dan jalan Takwa. jadi angkat ke Farida jadi acuh takwa dan takwa maju. Jawabannya nama sederhana. Definisi takwa mah gawean anu diparentah ku Allah tinggalkeun dilarang ku Allah sakitu we. Tinggal leumpangna aya teh parentah, lamun parentah saha. Nah aya teh larangan teh larangan saha, jadi takwa sederhana. Megawe pagawean anu diparentah ku Allah jeung Rasulna. Ninggalkeun padamelan tersebut dilarang ku Allah sinareng Rasulna. Gitu. Lakukeun parentah samikna. Gawean eta parentah watona sakitu. Kiatna kudu kumaha? Eta rada panjang naon. Yos dengan alamiannya kaosna. Silacak. Di Al-Qur'an di surat Al-Baqarah, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Quran dari Alkitabu ari kitab dan Quran laroiba ulah ayat mangma pihi dina itu Quran udan ngajadikeun petunjuk lil muttaqin pikeun jalma nu takwa. Sakitu kiat-kiat nama tong lepas di Quran teh petunjuk lamun hayang jadi jalma takwa. Ngan lamun hayang jadi jalma nu takwa tapi jauh di Quran bohong katakwaan teh moal aya. Da moal aya katakwaan ketika jelema eta teu ngajadikeun Quran sebagai petunjuk. Ngan jelema nu belekung nempo petunjuk diantem mangko hayang kieu gambaranana simkuring di ditu dibelokan. Nya. Kalau di dieu nya jalan kereta api mah dibelokkan di ditu belok ka dieu teh kanon ka luhur teh ka sinar nya ka sinar pas belok ka sinar di luhur teh tulisanna teh petunjuk budak abdi rek ka sinar aya sinar lah tapi sinar bohong mengkol ka ada karep di ditu sinar deui lah lain di ditu sinar deui lain eta petunjuk teu dipegawe moal pikan katakwaan teh. Quran teh dibaca tapi teu diamalkeun tina eta Quran tidak tadi moal nepi-nepi ka sinar teh sok sanajan aya petunjuk. Saha jelema nu teu percaya kana benerna Al-Qur'an? Kabeh jelema umat Islam percaya kana benerna Al-Qur'an, tapi hampura pas ngalempahkeun diri cicing dina Quran nu hese nama. Nah kitu. Namanya disebut kafir mah moal mungkin.
Dan lain kalau jalmi-jalmi nu kafir, tapi lempang sesuai jeung ajaran Quran eta nu jadi sesat. Dan cek Allah teh kieu, tah teu tulisanana sok baca ku anjeun, pigawe ku anjeun, dibere takwa sakit. Naon nu dititah ku kami cek Allah lakukeun, naon nu dilarang ku kami tinggalkan. Jadi kiat-kiat untuk menjadi orang bertakwa, pertama jadikan Al-Quran sebagai pedoman. Raditu billahi robba wa bil Islam midina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah wa bil Qur'ani imama wa bil muslimina ihwana. Itu kan komentar yang jangan takut. Pesan apa tuh? Ayo atuh. Nah hiji deui ulah tanya deui. Masa kieu deui? Sing serak kuat. Atuh tukang amcok sapa kan ieu teh. Cung barudak rek nanya kita. Bapak-bapak, mah. Siapa? Apa ngaji deui? Ke bapak mentok nya akrabna barudak teh sip. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maaf bahasa Indonesia. Apa yang harus dipersiapkan untuk menjadi orang tua yang bertakwa? Berhubung masih baru kan, baru menikah, belum punya anak, itu apa yang disiapkan? Dan yang kedua, ketika sudah punya anak tapi sudah terlanjur anaknya kurang soleh itu, bagaimana cara memperbaikinya? Satu tulis apa Pak? Ayah tulisan banget juru tulis kudu aya juru tulis atuh. Tulis. Jadi Pak, Pak. Cara mempersiapkan jadi orang tua yang bertakwa gitu. Yang kedua, Udah satu dulu. satu dulu. Amplop manggar hiji. Bagaimana kita mempersiapkan menjadi bapak dan ibu yang takwa? Artinya dari sudut pandang ketakwaan kita tuh dari mana? Sampai pada akhirnya takwa itu harus ada efek. Sederhananya gini, takwa ada efek itu. Kurang ke masjid, kita ke masjid pakai baju koko takwa ya, pakai baju takwa, pakai kopiah, pakai peci. Paling depan tuh di masjidnya juga kan, ada efek. Kalau tadi kata kunci takwa itu seperti itu, jadikan Quran sebagai petunjuk bagi kita mudah, maka aplikasi-aplikasinya kita atur. Apakah dalam rumah tangga kita ini sudah sesuai dengan aturan-aturan Islam? Atau belum sesuai? Dari mencari nafkah sudah sesuai enggak dengan ajaran Islam? Atau belum sesuai? Karena permasalahannya ketika kita mencari nafkah dari perilaku kita yang haram, lantas makanan tersebut atau nafkah tersebut diberikan kepada anak-anak kita, selama itu menjadi darah, maka itu pula yang akan menjadi dosa kepada kita. Itu salah satunya. Ataukah kita tidak merasa? Kenapa kita dengan istri kita kadang mama, papa, kadang manehna kerbobogohan beca ge hese ditut-ditut aja. Ya, kerbobogohan gitu beca teh. Beca bagelama. Aya mah mangul. Hese ditut-ditut aja. Punten. Anak ketika sudah bersuami berat bro. Jadi atur hal yang semacam itu. Pertama, ketika kita nikah dengan istri kita, pada dasarnya satu, apakah kita nikahi istri kita ataukah nikah dengan orang tuanya? Jelas dengan orang tuanya. Tetapi ingat,
Yang menjadi sah tersebut malah istri kita. Padahal istri tidak pernah terlibat langsung di sana. Artinya kita sama Allah pada dasarnya transaksi untuk membeli istri ini kepada walinya sebagai maharnya dengan ketentuan satu, lisan yang menentukan bahwa itu sah dan tidak sahnya. Abdi nikah ka putra bapak kalawan mas kawin anu berikut seperangkat alat sholat bari ngabohong alat sholat nanti mau kena aja sajadah alat sholat beduk masjid speaker eta alat sholat jadi mau di masjid nah kade yang menjadi kaitannya adalah lisan kita menentukan hal itu. Dan ingat pula ketika kita menjatuhkan talak pun oleh dengan lisan kita, cara yang paling pertama untuk menjadi suami yang takwa, istri yang takwa, jaga lisan kita, jangan sampai terkontaminasi dengan hal-hal di luar ajaran Islam. Itu yang pertama. Jadi selama kita mesti abdi tujuhkeun kana jalan anu lempeng tur bener, salat sing bener. Jam 3 setengah 4, jam 2 udah ke istri teh. Mah udah ade naon? Urang depan ka haji. Geus berjamaah oge babarengan we. Beres itu beres ngadoa rangkul paling pertama ku bapak tanggep si ibu teh mama hampura bisi aya hal anu urang dina padoman agama ngurus mama ulah jadi seunaraka ulah jadi garta kakaita ulah sampai ngadapa dihapun dihapun Allah hapunten bapak can-canku jadi salaki anu bener pasti ngajawab sih bener hampura oge mama bapak sarua salama mama jadi istri bapak jadi ayeuna anu ngawulaan ka bapak mama tepet ngayakeun paling halu beres kudu ngadaroa Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama. Yuk mah habat bari ngantosan subuh urang baca Quran barudak digigireun sarare urang gireun barudak natepan berjamaah udah ngareret emak jeung bapak katempo kasolehana memori anak nggak bakalan bisa dihilangkan. Memori waktu 7 tahun sampai hari ini bisa masih diingat oleh kita. Anak melihat orang tuanya berjamaah tahajud dalam usia kecil jadi memori dan itu didikan yang paling tertinggi uswah. Tekudu kamarudak jangan karudak lah tepok bapak rek salat tekudu. Nah itu. Jadi kiat-kiatnya mana halal, mana haram. Tinggalkan yang haram, lakukan yang halal. Jangan mencari nafkah yang haram. Jangan ditempanin. Bahasa Indonesia mah. Sunda mah tong maraban anak jeung pamajikan jalan anu haram. Itu pertama. Kedua mana? Yang kedua, kalau sudah terlanjur salah, gimana cara perbaikinya? Anaknya kurang soleh. Ukuran soleh menjadi relatif. Jadi lamun urang rek sabar mah ieu kalau kita mau sabar. Rumah bocor, pasti ke plafon, betul dulu. Gentingnya set plafonnya kan gitu.
bocor lagi, betulin lagi, chat lagi, bocor lagi, betulin lagi, chat lagi. Tidak ada pernah urusan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tidak menjadi nilai ibadah selama berupaya dari sofa dan ke marwah ke sofa. Itu yang menjadi tugas, hasilnya Allah yang menentukan. Jangan mengukur kesolehan anak-anak kita dari nafsu kita, ukur kesolehan anak-anak kita dari pemahaman mereka terhadap ajarannya, yaitu ajaran Islam. Yang jadi salah siapa? Kita. Kita tidak mau sadar ketika anak salah itu, ketika anak kurang soleh, ketika anak kurang soleh, kita tidak pernah merasa bahwa di situ ladang ibadah kita untuk perbaikinya. Sofa marwah, sofa marwah. Ulah bosan. Mau dikutuk sih jadi batu udah. Mau dikutuk malah dikutuk udah sudah jadi batu, dikutuk sih jadi emas, bisa dijual. Jadi batu nggak dipekrek jadi split. Yang gitu kan. Jadi nggak ada. Tetap saja kita ingin soleh kepada Allah, tunjukkan kesolehan kita kepada Allah sehingga anak merasakan. Itu ada efek. Ketika kita soleh, anak pun akan soleh. Walaupun dampaknya apa kita tidak tahu. Amplop nasihat dan mau dipasihkan maka itu deh. Ya, dari anak-anak mau ditanya anak-anak. Hah? Ditanya kayak Ahmu nanya anak lagi. Rukun sholat sabar cung, apa rukun sholat? Cung apa rukun sholat ayat sabaraha? Rukun sholat ayat sabaraha? Syarat sholat? Tanya rukun zakat? Tanya syarat zakat? Tanya rukun puasa? Apa? Syarat puasa? Apa? Nomor kahiji rukun Islam naon? Rukun Islam? Hah? Ya, hadiah tepok. Hadiah tepok. Rukun Islam teh nomor kahiji teh sahadat. Nah ini tanya aja kadieu ieu tempok dan tempok. Tadi rek dipikeun atau teu tempok? Tah tempok. Katingal we? Iya. Dekat. Tapi cici rukun Islam kahiji teh sahadat. Cing syarat sahadat. Rukun syahadat apa? Terus sok bacakeun syahadat teh. Bacakeun ya guru dina dicepeng. Misalkan urang
Yo itu cepat deh. Tulus, ayo mah tulus. Pinter, masih kalian nyawa sana. Saling tak berani berek. Saling tak berani berek. Mak, ayah kene aku malu gak? Ayah kene? Ayah saada, ayah segat tasdek. Ya duit mah, duit. Ayah dibikin dulu. Wah, tapi belum bisa. Jadi bisa kan panitia mancing-mancing supaya keluarkan duit. Nah, ayah 100.000 anak karena dipakai 17 Agustus bisa uang berenang. Cum, rukun iman. Cum, iman. Dah, guru 10.000. Cum, rukun iman. Ayo sebarang rukun iman. Ya. Di luar rukun iman ada sebarang. Rukun iman ada sebarang. Koyok kecil 10.000. Koyok kecil. Koyok tuh ya kecil. Ayo. Ayo. So, ya sepinggiami rukun Islam ayat sabaraha, rukun iman ayat sabaraha. Sok yang gak mau, yang gak mau apa sih? Ada sebuah keberanian dari anak-anak ketika anak-anak itu memang terus dibimbing, dan cara untuk bersama anak-anak itu berbeda. Terkadang kita harus jadi anak-anak. Budak corona kok urang nantung milu corona jeung budak agraria budak. Budak seuri urang teu hayang seuri oge. Seuri. Ada kalanya seorang orang tua harus memperlihatkan ketegasan seorang orang tua. Hal diskusi dan hal yang tidak prinsip diserahkan kepada ibunya. Yang prinsip ada ketegasan dari ayahnya. Sim kuring kadung urang kali sadayana genep. Mudah-mudahan Allah apunten dosa-dosana usia kelas 2 SMP pupus hiji istri anu hiji mah masih wisramu ayeuna teh aya 4 pamengket unggul anu hiji pang kadua kuliah rada geus rada luhur anu kadua anak anu kadua kuliahna rada anak tibatan adikna beun we aturan umur ya sahabat. Nukatilu karek keluaran SMA, nuka opat karek TK.
Satu kata kunci yang terakhir di simkuring hapunten, tidak pernah simkuring dipinta uang ke anak-anak sampai hari ini. Komentar kasih Abi tidak pernah. Bahkan tadi kejadian tadi. Jadi murah kali simkuring teh memang terakhir. Yang berdoa ketika punya rada terdampak sekolah jadinya di Cikaret karena itu lagi kayak TK diantarkan ulah cek nelpon indung bing udah kena itu bensinan motornya biar bensin itu bisa balik padahal sebelum berangkatnya berhadapan sama satu kata kunci, tidak pernah meminta uang kepada ayahnya. Kenapa? Karena dari ayahnya harus melahirkan ketegasan. Dibere jeung teu diberena, diskusi jeung indung. Tong dibere duit. Semua kasih sayang yang berbentuk materi ada di ibu sebagai madrasah, semua ketegasan ada di ayah. Cek bapana entau cek bapana lanjut. Selama masih kena diombang ambing udah mulai ayah ketegasan. Mana diombang ambing tuh ka bapana, tuh kasih mama, tuh ayo udah tidak pernah ada ketegasan. Hal kasih sayang berikan kepada ibunya, ketegasan ada di orang tua. Jadi bapaknya tapi ulah dua anak. Terkadang kita juga bercanda dengan anak, tapi hal yang prinsip tetap saja harus terjaga. Lihat Rasul, para ibu budak, para bapak budak soleh teh geuning hese. Rasul usia 4 tahun dikawanakeun, di usia 4 tahun dikaki betikeun. Kunaon make dikiptik? Kiptik setelah ditelusuri adalah satu kampung di mana bahasanya dekat, bahasa Arabnya dekat dengan bahasa Al-Quran. Ketika Nabi Wahyu teh terus Rasulullah bahasa Quran teh karena pernah dialami di Kiptik. Cieun walau satu kata kuncina. Ramana heula kita ayakeun, rengser ramana nuju kana rada ageung saalin ibuna budak penuh dengan kemandirian. Satu hal, jangan dibiarkan anak-anak itu berjalan dengan sendiri. Arahkan anak itu dengan karakter yang positif dari anak. Belajar dari anak, bukan belajar dari tutunya. Kudu ieu. Apa karakter anak? Kita ciptakan karakter anak Islam yang senantiasa ingin menjunjung tinggi, mengangkat martabat umat Islam. Ujang pula nyuruh salah. Sabab ujang agama teh Islam, bapak agama Islam. Lamun ujang nyuruh salah, lain wungkul ayeuna kabawa dosa ka bapak, tapi tempok ujang bakal ngarusak agama ujang. Naon Islam? Sabab ujang teh jelema anu cici dina ajaran Islam. Naon seuing bapak? Keun bapak mah da kieu buktina. Ujang kudu leuwih pinter tibatan bapak, tapi ingat ujang masih ujang leuwih pinter bapak moal kasiap ujang. Sabab bapak boga pengalaman, tapi ujang pengalaman anu kurang. Kudu ujang kudu konsultasi jeung bapak. Asyabiqunal awalun, jangan dibiarkan mereka lah para kesepuhan kita. Cekap komentarnya, cekap sedikit panjang teh kan kita mahadis sing nakono. Cekap hapunten anu kasulun muat dari segala apa yang disampaikan. Yang salah itu hanya dari saya selaku umat yang senantiasa hanya menyampaikan atau mengerjakan tugas. Yang benar datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita berharap kita bisa merasakan nikmat iman dan nikmat Islam sebagai sandaran kita untuk senantiasa berbakti dalam ajaran Islam. Doa ayat langsung bisa berdoa. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
والصحابة أجمعين آمين يا الله يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في شكرة الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.